Oke, kita tengok balik AP dulu. Jadi apa yang perlu kamu ingat, formula sudah tentulah senang kan. Tapi yang begini kan, bila disuruh kamu proof atau apa, kamu kena guna definition. Difference between two successive term is constant, so un plus 1 minus un. Kamu buktikan bahawa dia adalah sama. constant. Okay. Arithmetic mean, okay. So lepas itu sum of berapa term kepada berapa term. Ingat S itu mesti daripada formula S itu untuk first term kan. So kamu tulis sajalah supaya kamu nampak tolak ke dan sebagainya. Okay, so ini apa? Ini contoh kan. Okay. Next ialah GP. Jadi GP apa yang specialnya? Ikut nisbah. So 3, 6, 12, 24 darab 2 darab 2 darab 2. So maksudnya dia akan jadi 48, 96 dan sebagainya. Kalau 1 negatif 3, 9 negatif 27, seterusnya akan jadi so 80, 1 negatif 243 dan sebagainya. So perhatikan bila kita darab dengan negatif 3, tandanya akan macam mana? Negatif, positif, negatif, positif, negatif, positif kan? Okay, EA kuasa 3, EA kuasa 5, EA kuasa 7 dan sebagainya. Okay, so generally kenapa formulanya begitu? EA square, lepas tu EA cube, EA 4 dan sebagainya. So ini adalah U1, U2, U3, U4. So nampak patternnya. U10 ialah apa? EA kuasa 9. Bagus. Maksudnya UN EA N tolak 1. Kenapa N tolak 1? Sebab kita mula dengan kosong. Okay. Maksudnya sebutan pertama kita tak darabkan, so itulah rukun 1. Itu je. So A kita panggil first term, A kita panggil common ratio. So kalau UN plus 1, A kuasa N. Okay. N minus 1, A N minus 2, U2N minus 2. dia kamu rasa dia 2N minus 1 ataupun 2N minus 1? 2n minus 1. Okay, 2N minus 1. Okay, gantikan N sajalah ke dalam N. Okay, so definition of GP. Can you put in words? Bila ada GP? Bila dia ada common ratio. Bila antara apa? Dua term. Bila ya dia begini kita darab, tapi untuk dapatkan ratio kita bahagi. So the ratio between two terms, any two terms. Sebutan berturutan, successive term. So sequence where the ratio between two successive terms is
A, kena constant. So kita kena proof apa? Yalah, apa formula? Ratio apa? Atas apa, bawah apa? U2, U1, then you do U3, U2, then sampai mati pun belum habis. UN dibuat by UN dengan sebelumnya kan. Sebenarnya boleh juga begini, but minus susah bah. So UN plus 1 bagi UN sama dengan A. Nah, sama dengan constant. Okay, so try the first question. Okay, that's right. Semua topik kamu kena tahu apa konsep yang penting dan selalu digunakan. Macam tadi kamu tengok AP, sebenarnya apa penting? AP definitionnya UN plus 1 minus UN sama dengan constant. Okay. GP, so UN plus 1 per UN sama dengan constant. Apa lagi yang benda baru kamu belajar tingkatan 6 ini? Min A plus B over C. Bukan. Sorry. Kalau dia ABC, I tolak C sama dengan C tolak A. Yang ini kamu rasa C bagi B sama dengan B bagi A. So dia punya min A plus B divided by 2. Ini min A C A B. Inilah kan. Okay, tapi ada satu benda lagi. Apa kan benda baru kamu belajar ini? Sangat penting. Ada SN, ada yang ini ialah sum kan. Mana dia punya apa? Surat mana yang sebab sekarang dia bagi SN kan, tapi kita sebenarnya mau UN kan. Oh, di atas ini. Oke, sorry. So ini yang penting kan. Kalau ini dan kamu mesti tahu ini kita guna bila. Bila ada SN, kita mau cari UN. Oke, adakah itu situasi sekarang? Oke, so itu yang pertama kamu buat. Oke, lagipun dia proof that is a geometric series sebab dia N kan. Kalau kamu proof untuk U1, U2, U3 pun memang tak akan habis. Oke, so kamu nampak soalan ini sekarang masalahnya apa? Atau sepatutnya bila kamu nampak ini, sepatutnya kamu kita akan buat ini, kan? So kamu kena tinggal kita akan membuat ini. Masalahnya sekarang kita belum ada UN. Nah, so baru kamu daripada SN kamu cari UN. Ya, itu cara kamu approach itu satu question lah. Kan? Bukan terus kamu tengok apa. Kamu plan dulu, kamu tengok. Ya ini ada kaitan dengan AP ke GP? Ataupun dia sebenarnya general kan? Sebab kita tambah sama SN, kita tolak sebelumnya kita dapat pada UN kan? So yang UN sama dengan SN, kalau SN kalau satu itu dia sama nggak dengan SN sama satu kalau dengan SN yang kan? SN tambah 1 tolak SN. Kamu fikir lah, dan kamu explore lah. SN tambah 1 sama dengan UN tambah 1. SN sampai sini. So bila kamu tolak, kamu akan tinggal dengan UN tambah 1 yang bukannya UN. So
So kena UN tolak 1 juga. Kecuali kamu cari UN tambah 1, kemudian kamu fikir balik UN itu apa, tapi susah. Ya, So janganlah. Ya, SN tolak SN tolak 1. Tapi berhati-hatilah. Selalu kurungan, banyak kurungan bila ada negeri 1. Ya, so pertama cari dulu UN. UN, SN tolak SN tolak 1. Berhati-hati dengan kurungan. Berhati-hati ganti. Oke, so tinggal 3N tolak 3N tolak 1. Faktor kan 3N, so 1 tolak 1 3. So 2/3 3/1. Oke, nothing else you can do. So kita mau cari UN plus 1 UN dan buktikan bahwa dia adalah constant. Alright, pernah sampai dekat constant. Prove that geometry and find its first term and common ratio. Atau sekejap saja kan. Okay, so di sini 2/3 3 kuasa n plus 1 over 2 over 3 3 kuasa n 3 kuasa n plus 1. Ini yang sama dengan 3 lah kan. Oke, tulis constant. Jadi UN ialah GP dan SN adalah geometric series. Kalau kamu maulah, tapi yang penting jawapan akhirnya ikut balik ialah SN is geometric series. Kalau kamu mau tulis UN dulu pun boleh, tapi itu bukan jawapan akhir, is geometric progression. Nah, coba hati-hati ya. Macam mau cari UN N dengan 1 lah kan. Custom. U ialah U 1. Kalau S1 boleh kah? Tidak. Boleh. I don't ya. I think so. Cobalah. 2/3 3 kuasa 1. Kalau kamu gunakan S1 Sama. 3 kuasa 1 tolak 1. 2. Kalau ada hands tidak boleh. Tidak juga. Ya ini kalau dan hands apa sih suruh proof kamu GP. Oke, so A sama dengan 3 lah. Kalau kamu mau cari dulu U2 ialah 6 bagi. Oke. Tengok, masih lagi yang penting ini ya, 3 ini. Yang proof tak dapat semak lah, sebab memang proof kan. Boleh ke ada semak yang akhirnya? E2 A3 adakah memenuhi soalan? E2A3 SN nya formulanya E A N tolak 1 A tolak 1 kan? Ngam lah kan? Dapat balik jawabannya, soalannya kan? Oke. Oke, next soalan senang kayaknya. Yang pastikan semak betul-betul lah. Given 3 value is a GP. If positive term, find value of x. Sekejap. So first thing, fahamlah bila 3 benda dibagi GP, tak perlulah guna AR ke apa kan. Yang penting dia ratio-nya
sama dengan. So kamu selesaikan, kamu dapat apa? 2 jawaban. 2 X sama dengan 2 2 sama dengan 5. per 8. Oke. Tapi berhati-hati ya, tidak semestinya yang ini rejected. Ya. Sebab dia bukan cakap X yang positif. Ya. Dia cakap terms yang positif. So kena berhati-hati. Sebenarnya kamu perlu semak balik ke tiga-tiga, masuk balik ke dalam. Ada jawaban. So dia sebenarnya ini 2, ini 6, ini 12. Okay. Mana tahu ini negatif tapi masuk ke dalam dia jadi positif. Okay. Tapi dalam case ini tidaklah. Oke. Berapa deh? 3 per 8. Negatif 15 per 8. Ini 15 per 8. Satu lagi. Luna calculate aja lah. Negatif 5 per 8. 75 per 8. 75 per 8. Tapi dia masih GP kan? Tapi negatif. Coba ada term negatif di tengah-tengah lah. Oke, so baru kamu cakap X sama dengan 2. Oke. Tak boleh cakap negatif. Nah, tidak semestinya mana tahu di Boleh. X nya negatif tapi termnya positif. Kan berhati-hati, mana tahu ini yang positif tapi termnya negatif. Oke. So, as I say lah, kalau boleh semak itu kadang-kala sebenarnya bukan untuk semak saja. Dia kadang-kala part of the working. Oke. Oke, so next one, this one senang. So geometric mean, C bagi B, B bagi A. B bagi A. So B square sama dengan AC, B sama dengan square root AC. So kalau PQ, PQ. Okay, proof untuk GP. Hari itu proof untuk AP, kita mulakan dengan contoh yang senang yang kita boleh nampak bentuknya. Contohnya 1 tambah sampai 100. Untuk AP kita tahu kalau kita terbalik dan tambahkan dia ringkas, dan barulah kita buat yang general. So untuk GP, apa GP yang paling senang? I think this one should be the easiest lah. A sama dengan 1, A sama dengan 2 lah. Kan? Oke, dapatkah kita cari summnya? Fikirkan, adakah cara pantas? Ini S berapa term? 9, 8, 10. Hati-hati ya. Sahabat darab 2 kan? Ini 2 kuasa 9. Tapi term pertamanya tiada 2. 10 lah. Boleh juga ya, 9 sama dengan N tolak 1. Ini ada mulai dari kosong. Coba ini 2 kuasa 1. 2 kuasa 1 ialah term kedua. So 1 ialah. Oke. So fikirkan apa caranya? Is there a trick we can do supaya kita tak perlu tambah 1 per 1? Kalau kita terbalikkan ada guna ke? Ada But is it the same? Makin besar ya. 1 tambah 2 kuasa 9 dengan 2 tambah 2 kuasa 8 sama ke? Tidak. Jauh. Kalau darab ni bilah, tapi tambah dah boleh kan? Kita tukar yang anunya kepada N. Kau tukar M susah Maksudnya sudah. N. M Kuasa N di mana 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kalau kuasa N, Kuasa M. lepas tu kesimpulan. Jadi kamu buat apa? Tambah 2. Mana boleh kamu kuasa setiap term? Kita boleh tambah, tolak. Darab bahagi, tak bahas setiap term ini kita mau buat apa?
Tambah. Tambah apa? UN 2. Bukan, kali 2. Kali dengan 2. Kenapa? 2 kali bikin. So 1 jadi 2. 2 jadi 2 kuasa 1. 2 kuasa 2 jadi 2 kuasa 3. Akhirnya akan jadi 2 kuasa 10. Sebelumnya akan jadi 2 kuasa 9. Ada guna gak kalau begini? S10 darab dengan 2 so 2 S10. Fikir kan? Dengan induk gini bolehkah kita cari kita nampak kebanyakan term adalah sama Jadi 2 kan? Ya. Kecuali yang pertama dan terakhir. So, bolehkah kita hapuskan semua? Kita ambil pertama dan terakhir. Yalah macam apa operasinya yang kita akan buat? Tambah tolak darab bahagi. bagi. Bahagi tak boleh potong. Tolak. Siapa tolak siapa senang sikit. 2 tolak 1. 2 se-S. Oke, coba. Kamu coba 2 tolak 1. Persamaan 2 tolak persamaan 1. Tinggal apa? Dapat jawaban akhirnya. Kamu sedang buat apa? Kamu sudah buat. Mana boleh sebarang di situ kira tambah situ kita tolak. Itu sudah tentukan kita mau tolak karena bila kita tolak semua ini akan terhapus. Apa yang tertinggal? 1 dengan 10. Tulis. 1 dengan 2. Betul-betul tulis betul-betul siapa yang tertinggal. Jangan sembarang. Ini abaikan semua. Kenapa tiba-tiba itu jadi tambah? That's why you're not clear what you're doing. Kita sudah kata tolak, itu arahannya. Kita mau tolak, tolak lah. Bukan sembarang. 2 kuasa 10 tolak 1. You're not careful lah. Oke? Tinggal apa? Kita tolak. Kuasa 10 Mhm. tolak 1. Oke. Itu je. Sebelah kiri S1 2 S10 tolak S10, which is actually S10. S10, tetapi sebab sekarang kita mau generalize formula. S10 2 tolak 1. Kan sebab kita mau tengok patternnya. Oke, bermaksud S10 2 kuasa 10 tolak 1 bagi 2 kuasa 10 tolak 1. Familiar sudah? Dapat rumus. Familiar sikit. Oh Tapi ya, betul gak sebenarnya? kita 1 juga. Can you just check quickly? Betul kah? Nilainya berapa? Kalau guna kalkulator 2 kuasa 10 tolak 1 dengan kamu tekan manually 1 tambah sama 2 kuasa 9. Berapa? 1023. Oke, kalau kamu tambah manually 1 per 1 memang dapat 102. 3 juga lah, tapi apa kelebihannya? Cepatlah kan? Dan apa dia punya key-nya? Kita nampak banyak term yang sama, kita tolak untuk hapuskan. In fact yang ini yang kamu akan gunakan di satu lagi bahagian sigma itu kan. Nah, so itu berhati-hatilah. Di sini tolak rupanya. Kalau ada sedikit konsep sama lah, itu lain sedikit. Yaitu menghasilkan ada term yang kamu boleh tambah tolak kan. Okay. So can you generalize this one for SN? Di sebelahnya. Ini kita spesifikkan E sama 1, A sama dengan 2. Apa dia proof ni, sir? Proof lah, proof yang SN lah. Proof untuk SN, untuk GP. Kan? Hanya ganti nilai-nilainya, kamu tengok macam mana. Oke, yang contoh tadi menunjukkan key point-nya apa. Tengok tadi ya. Kita darab dengan 2. Bila kita darab dengan 2 yang merupakan A dia, kebanyakan term adalah sama. Lepas itu kita tolak lah kan. Oke, itu sama dengan sini. The difference is A plus EA plus EA2. Ujungnya EA kuasa N tolak 1. Kalau mau tambah lagi 1 lah. EA kuasa N tolak 2 plus dot-dot ni. So kita darab dengan
R. So they are Sn. So sebutan pertama jadi AR. Yang kemudian AR square, AR cube. So kita nampak kebanyakan term adalah sama. Tapi berhati-hati term terakhir Tidak sama. Ada yang AR kuasa N N. Sebab dia N tolak 1 darab lagi A kan. tambah 1. Ya, so sebelumnya AR kuasa N N tolak tolak 1. 1. So kita nampak yang ini sama Oh. kan? Ini sama, ini sama, ini sama. Ini sama yang ini. Of course yang tak tulis tak apalah E kuasa 3, tapi kamu nampak patternnya. So ASN tolak SN. 2 tolak 1 sama dengan tinggal A kuasa N dan juga N. yeah. So just a matter of factor. Dapat sudah lah. A kuasa N tolak 1 per A tolak 1 lah. Ya. Kalau terbalik ini sebenarnya sama saja kan, ini formula. Iyalah. Dia kan terbalik saja, tapi dia lebih senang supaya yang di bawah itu tidak negatif lah. Nah, Oke. Hanya dari segi penggiraannya, sebab di bawah itu dan di atas itu selalu ada kuasa tolak 1. So A tolak 1, A square tolak 1, kalau kita perlu potong ke atas, kita boleh faktor sebagai A tolak tambah 1, A tolak 1, Iya. E tambah B, E square tambah E square tolak B square, E tambah B, E tolak B. Bagaimana pula dengan A kuasa 4? 4 kali mas. Adakah formula baru? Kalau benda yang sama, enggak. 4 kali? Tidak. Macam mana? Adakah formula baru ataupun sebenarnya formula yang sama? Sama. Something square tolak minus something square kan? ya. Apa dia? R minus 1 square. Ya, R. No. R, Ini kan? ya, R Adakah dia dalam bentuk sesuatu square tolak sesuatu square? Iya, sir. 1 itu 1 square. Oh, A power 4 itu R R R square. square. Ya. So maksudnya dia A square plus 1, A square minus 1. Dia formula yang sama tapi kamu apply, Oh, oke. kan? Jangan sembarang cipta formula. Okay, it's just an application of A square minus B square. Alright, A tambah B square. Jadi bawa ke cube. Okay, so itu akan jadi R Cube. cube minus 1, R cube plus 1. Nanti di bawah tu senang lah sikit saja. Ya, kita cuba yang ini. Okay, given sum of bla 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 bla, find its common ratio and first term. Ingatlah soalan begini selalu mula dengan informasinya, buat satu persamaan, barulah kamu masuk formula baru kira, dan paling penting akhirnya kamu semak. Ini kalau kamu nampak dari awal ini persamaan serentak. Bagus buat begini. So boleh kamu buat begini, baru kamu gabung. Tidak harus. Tidak. Apa-apa yang kurangkan careless mistake kamu. Ya. Sir, kan dia ada, kalau formula sum tu kan dia ada 2. Satu untuk rasional lebih kecil dari 1 dengan lebih besar. Dan itulah dia sebenarnya sama. It's actually the same formula. Just that lebih convenient saja kamu guna. Bila kamu kira kamu tak mau negatif.
Oke, so di benda sama kan sebab terbalik ke atas bawah. So yang mana lebih senang lah, saya rasa A tolak 1 lebih senang. Oke, so yang ini kamu akan buat tambah tolak darab bahagi. Kamu tengok begitu banyak benda yang sama, Ya. bahagilah kan. Kan? Bersama serentak kan? Coba tambah E nya A tolak 1. So bila kita bahagi tinggal apa? Sini 63 per 7. 9. Sebelahnya E nya sudah potong, A tolak 1 sudah potong. Antara 1 potong tinggal. Kuasa 6 tolak 1, A kuasa 3 tolak 1. Ya. Oke, mungkin kamu akan terbiasa, oh darab lah kan. Oke, tapi yang ini Negatif 1 itu boleh tolong? Tidak. Tidak. oke, so bolehkah ini diringkaskan? A kuasa 6 tolak 1 dan A kuasa 3 tolak 1. A kuasa 3 tambah 1, A kuasa 3 tolak 1. Harus selesaikan lah. Kamu Indonesia atas suka tolak 1. Negatif 1 kuasa 1 tolak dengan negatif 1 tolak kuasa 1. Tujuh ada silap kah? Tidak. Kamu 3 per 7 tolak 1 berapa? Akib sama dengan 8, sama dengan 2. Oke, kiponya di sinilah. Kan A kuasa 6, A kuasa 3, kamu tahu yang A kuasa 6 tolak 1 boleh vektor. Tidak susah. Sudah dapat sih. Iya, sama dengan 8 tolak 1 8 bahagi 1. 8 tolak 1. Baik. 2 1. Kunci ya. Semak lah. Semak balik S3 memang 7, S6 memang 63 lah. Oke, sama ada guna formula kalau cukup kecil 1, 2, 4, 8, 16, 32. Kalau cukup kecil lah nomornya, biasanya besar kan. 6 kan 63. 1, 2, 4, 8, 16, 32, 63. 1, 2, 4, 7. Oke. Sama ada kamu guna saja balik S3 lah, guna formula lah. S6. Kira balik lah. Kan? Kalau sempat kamu tengok setiap nombor lah. Oke, kalau tidak janganlah, nanti lagi susah. Oke, one more. Yang ini, given the sum of first three terms is a GP and
is 13 and first term is 1. So S3 sama dengan 13, A sama dengan 1. Hanya yang ini, if you do S3, dia akan jadi apa? A kuasa 3 tolak 1, A tolak 1. So you end up with a cubic, kan? If we, kalau kita ambil balik termnya, sum the first three terms, A square. Kamu rasa mana lebih senang? Itu. Second. So dalam case ini sebenarnya lebih senang sebab ini square, ini cube. Walaupun sikit saja pattern. So maksudnya sometimes depends on situation jugalah. Macam yang hari itu kalau dikata sum of fifth term and sixth term, Cuma itulah. 5 tambah 6 cukup lah. Tak perlu kamu guna S6 tolak S4. Bergantung pada situasi lah ini. Okay, I think maksudnya Jepang kamu dapat apa? A sama dengan? 3 dan negatif 4. Betul gak kedua-dua? How is that? Masuk 1 masuk ataupun kalau dia kecil lah kan. Kalau kita mau pastikan 3, bukan, kalau A3 mau kena cari A lagi kan. Kalau A3, I sama dengan ini sama dengan berapa? Tadi kamu kira A3E sama berapa? Kamu kan tuh sudah semak. Macam mau semak tambah kira E. Nah, apa maksud kamu dah satu ah? Yang ini E sama dengan? Satu juga. Ya kan? Sudah dibagi. Sorry. Maksudnya 1, 3, 9, 13 kah? Ya. 1 negatif 4, 8, 16, 13 juga. Oke. Ya. Right. Yang ini S infinity, sebenarnya pernahkah kamu bayangkan kenapa kita boleh tambah sampai infinity tapi kita dapat satu jawaban? Tidak. Contoh yang paling senang, katakan ini adalah 1. Katakan ini 1 lah. So katakan kita mau ambil 1/2 tambah 1/4 tambah 1/8 tambah 1/16 tambah 1/30 tambah sampai hujungnya. Kenapa? Sedangkan kita tak berhenti pun bertambah. Kita tak berhenti menambah, bukankah nilainya semakin besar? Kita sedang tambah yang di dalam itu saya. 1/2 ini setengah kan? Okay. Setengah. Lagi. 1/4, 1/8, 1/16, 1/32. Menampak kak? Kita sedang tambah tapi benda yang kita tambah semakin kecil. Sampai hujungnya pun 1. Oke, tapi ini hanya kamu nampak semakin kecil kan benda yang ditambah. Oke. So ini kita guna E 1 tolak A, 1 tolak A kuasa N. Sebab kita tahu nanti A itu biasanya lebih kecil daripada 1. Oke, so kalau A kecil daripada 1, modulus A kurang dari 1, apabila N semakin besar, A kuasa N semakin Kecil. ini kah? Contohnya 1/2 kuasa N. Bila N semakin besar, maksudnya kalau nombor darab setengah, so semakin kecil, maksudnya AN akan menghampiri kosong. So bila ini pergi ke kosong, tinggal sahaja E di atas dan di bawahnya E1 tolak A. Oke, tapi ini hanya kalau A nya memenuhi syarat modulus A
kurang daripada 1 ataupun ditulis begini kan, lebih besar negatif 1 kurang dari 1. Okay, kemudian kita cakap the series is said to be converging and it converges to the value of S infinity. Alright, macam tadilah 1/2 tambah 1/4 kamu dapat 3/4 tambah 1/8 lagi, dia akan semakin menghampiri nilai 1. Dah bayang sumnya. Oh, sama. Okay, cuba ya ini senangnya. Ini ada 2 jawapan ke 1 jawapan. Second term is 2. Second term. Hati-hati ya. Ya, bukan sum. Sum to infinity is negative 9/2. Sum to infinity is negative 9/2. Serentak. Mungkin di sini. Discrimination. U2 equals to 2. Okay, selesaikan, but still you have to understand the concept. Tambah, tolak, darab, ganti, Kan ganti, ganti, Iya, ganti. ganti. Ganti A lah kan? So 2 per R 1 minus R negative 9/2. Itu per R. Okay. So 4 negative 9 R 1 minus R negative 9 R plus 1 minus 4 minus 9 plus 4. Cukup lah. Okey tak? Ini jawapan. Kompleks kah? Tengok mana silapnya. Saya. So over R1 minus R negative 9 R1 minus R4 R sama dengan negatif 4/5. plus 9 R2 minus 4 bang. Minus 4. Jadi A sama 4/5. 4/3. 4/3 or Negatif 1/3. negatif 1/3. Dua jawapan. Ya. 2 per RA. Okay, in fact ini kalau kamu semak pun kamu ganti kedua-duanya betul. Okay, tetapi ya ini kena reject because you still need to know konsep. Kenapa? A tidak boleh lebih dari 1 kalau S infinity exist. Nampak ini konsep. Kalau kamu ganti pun memang kamu dapat balik negatif 9/2. So be careful lah. R nggak boleh apa itu? Kalau S infinity dia mesti kurang dari 1. Kalau tidak yang ini tak akan wujud pun. Okay? So be careful things like this. So the answer is Okay, so kamu buat pengiraan tapi pada masa sama pastikan konsep ini. Okay, betul.
Okay. State the set of values of x if the series is converging. Jadi kalau di converging, kita tahu Dia mendukung Dia ada satu, apa ada satu. satu ataupun kosong. Yang kecil satu, harus dia converging to Kenapa 1-0? N. Dia converging kepada apa tak penting. Yang ini contoh saja satu. Tapi kita nampak yang di sini dia akan converging kalau A-nya kurang daripada satu. A kurang 1. So modulus A kurang dari 1. Kamu mau guna ini kah? Kamu mau guna ini? Saya ni mau formula. So A-nya berapa? 2x² bagi x. So 2x. Tapi kita mau membuat ketaksamaan kan? Kamu rasa mana lebih senang? Kalau 3 belah kamu kena bagi ke 3-3. Okay, find the set. So pastikan jawapan dalam set. Okay, so salah satu aplikasi yang ini adalah yang untuk number yang begini, yaitu 0.33333 dot ini boleh ditulis sama dengan 0.3 dot ataupun 0.3 bar. Kalau dibagi soalan dia akan terangkan. Kalau 1 dot 2 dot maksudnya dia 0.12 dot. Kalau di 1.13457 dot. Kosong. Tapi 13 depan dia tidak hanya belakangnya 457 dan sebagainya. So sebab ini sampai infinite kan. So maybe ada kaitan dengan ini. Kita tengok dulu. Contohnya kalau kita guna GP lah, ada cara lain juga. So 0.7 dot 0.7 dot. So 0.77777 dot yang boleh kita pisahkan kepada 0.7 tambah 0.07. Okay, so saya cadangkan kamu buat begini saja. First kamu cakap kamu nampak ini adalah satu GP kan? Nah, series lah dapat kapal GP. So bila dia GP, A nya apa, A nya apa. Dan kalau ada N nya apa, kita tulislah. Tapi sini tiada N kan, dia sampai infinity kan. So apa dia punya R, apa dia punya A. A-nya 0.7. 7, A nya 0.1. Ya. 0.1. So sama dengan formula mana? Formula infinity. So A di atas, 1 tolak A di bawah. Dan dia susun calculator bagi dia satu. Jawapannya 7/9. Yang sudah tentu semak lah. Ya, tekan saja 7/9, tekan desimal, adakah dia betul-betul 0.7777777. Sebab kamu tak boleh tekan 0.777 dan expect dia boleh tukar pada 7/9 kan. Oke, coba yang kedua dan semak. Sampai akhir, dapatkan pecahan akhir yang terringkas dan semak bahawa dia memang dapat balik nilai tersebut. 0.563 tambah 0.063 tambah 0.0063
bermaksud 0,0000063. Bermaksud 0.5 itu bukan sebahagian daripada GP-nya, tidak masalah. Maksudnya nanti dia akan 0.5 tambah begini, kan? Nah, itu bagus ngomong begini. Nanti ini yang GP, bagian pertama bukan GP, kan? Karena fleksibel, jangan mesti ikut saja kan. Tengok situasinya. Kan sebab soalannya dia tidak cakap dia GP, kan? Kita yang nampak dia GP. Tapi yang bagian hujung saja GP. Dulu kami terpaksa begini, E-nya 0.063, 1 tolak 0.01. Saya gunalah, sebenarnya patut guna pecahan. So 1/2 tambah 0.063 bahagi 1 tolak 1/100. Tapi kalau kita tekan saja kalkulator. Ini bukan bagian pecahan kah? Jawaban akhir. Pecahan 21/55. 30? 21/55. Betul kah kalau kamu tekan kalkulator? Kalau itu simplesnya. Gunalah kalkulator. Dulu kalkulator kami yang tak boleh tekan, kami terpaksa buat. Yang ini adalah 99/100. Ini adalah 63/1000. Apa? Pening saya maaf. Yang next part ini susah sedikit kalau dia melibatkan A adalah negatif. Kita nampak A kuasa N itu bila negatif 2 kuasa N, dia positif ke negatif? Tengok nomor. Kalau ganjil, N-nya ganjil, dia akan jadi negatif. Oh, even. Right? So UN alternate between positive and negative value. Sn pula dia akan tambah tolak. So dia increase decrease alternately lah. Kadang-kadang dia meningkat, kadang-kadang menurun. So contohnya yang ini kamu kena kaji situasinya. Standard list. Okay, yang pertama, find the list value of n list value of n such that un lebih besar dari 100. So maksudnya sebutan yang paling kecil yang lebih besar daripada 500. Sebutan pertama yang lebih besar dari 500 lah. 5. Bukan sebutan yang U1 lah, maksudnya yang U1, U2, U3 begitu. Ini kamu biasa buat kan, tapi kamu pandai gak semak balik dia punya maksudnya dan nilainya. So 1 2 kuasa N tolak 1 lebih besar dari 500. Macam mana Sof? Guna? 2N kalau 1 sebenarnya. Tapi 500 tak, bukan 2 kuasa sesuatu kan? Bukan tepat kan? Kasih kecil. Kecil apa? 500 250. 1000. Mana boleh buat apa-apa dengan 2 ini? Bukan kita boleh buat apa-apa. Ya, if you want to get rid of this one, boleh juga. But still masih tak boleh, bukannya asas 2. So kalau dari awal kamu nampak dia bukan asas, maksudnya tidak tepat, then maksudnya kena guna log. Yeah. So if n-1 log 2 ataupun guna log 10 kan. LG2 senang lah, tulis LG 500 log 1
kalkulator. Yang paling penting soalan begini semak lah. Sebab banyak tempat kita boleh tersilap. So log 500 bagi log 2 tambah 1 lah. Terus tekan 9.96 Tidak tertulis. 9.96 betul lah. So N nya 10. lebih besar daripada 9 point something. So 10 lah kan. Ya. Semak lah. Semak apa? U10. Dan jangan U10 sajalah, sekurang-kurangnya kamu semak lagi. Kalau mau U9 dan U11 paling bagus lah. Sekejap saja kan. 2 kuasa 9. 51 Macam kecil lagi. 59. 512. 2,9 tak bisa. Hah? U10 berapa? 2 kuasa 9 kan? 512. Adakah dia lebih besar dari 500? Besar lah besar. Tapi kena berhati-hati. Kita kena pastikan dia memang sebutan yang pertama lebih besar daripada 500. Sebab contohnya kan, katakan kamu dapat jawapan kamu 11 lah. Yang kamu semak U11 sama dengan 1024. So memang lebih besar dari 500. So kamu ingat ini betul, tapi salah. Ada lagi lebih. Sebab yang lebih kecil. Sebab 512 sebelumnya 256 kan? Ya, so memang 10 lah jawapannya. Ya, itu cara kamu semak lah. Oke, cuba yang kedua. Kalau tak cukup rombat di tepi atau ke atas lah. Yang ketiga ke keempat. Tengok mana silap mah. Bukan kata saya, kata soalan. Soalan dia mau UN kurang daripada 0.01. Sampai 001. So kebanyakan kamu dapat N kurang daripada 10.96 lebih. 11 ni lebih tinggi kan? Nah, coba kau ganti N di sini. 11 lebih kecil dari 10. No, cara kamu semak Mek ialah tengok yang asal. Untuk pastikan kamu tengok yang asal. U9 berapa? 0.01? 0.003. 10? 0.00119. Oh. Masih? 11? Itu jawabannya? 11. Nampak kan? Jawapan 11 kan? Bukan 10. Nah, macam mana kamu dapat 9? Kalau kurang dari 10 sampai 9, takkan aku ambil 9. 10 lah. 10 kan kurang daripada itu. Iya, betul. Tapi masih salah. Ini jawabannya 11. Jawabannya 11. 11. Kenapa? So, baru kamu tengok di mana silap. Oke? Kamu patutnya banyak kali sudah mau buat kesilapan ini, tapi penting kamu semaknya itu. Yaitu sebab kita bahagi log negatif. Log yang kurang dari 1 bernilai negatif. Patutnya. Tapi tak apa kalau lupa pun, at least yang penting kamu semak lah. Bila kamu langkah seterusnya kan, kamu sedang bahagi log 0.5. Log 0.5 adalah nilai negatif. So, sini Jadi dia punya arah tu berubah kan sir? iya, sebab bila kita bahagi nombor negatif itu berubah. So sebenarnya lebih besar. So jawapannya 11. Oke, sungguh ingat benda yang senang buat kesilapan ini tak menjadi masalah kalau kamu ambil masa untuk semak. Oke, nah ini tidak terlalu susah untuk semak, ganti saja dan kira nilainya. Sepatutnya kamu cek U12 juga kan, itu lagi kecil lah kan. So yang pertama yang kurang daripada 0.01 adalah U11.
Paling atas tuh nggak boleh ikut begitu kan sih? Nggak Hmm? usah yang paling atas sekali tuh nggak, yang soal nomor 1 tuh nggak Sebab boleh blok ikut 2 begitu. tuh positif. Oh, ya. Yes, not dua positif. Bagi positif number ni masih lebih besar. Okay, yang ketiga lain sikit. Sekarang A dia pula yang negatif. So, 3 UN lebih besar dari 500. A sama dengan 1, A sama dengan negatif 2. So 1 negatif 2 kuasa N tolak 1 lebih besar dari 500. Okay. Can we do anything dengan negatif tersebut? Buat sebelah. Hmm? Buat ke sebelah tuh. Tukar arah. Tapi ada kuasa. Ais. Negatif itu di dalam. Oh. Negatif 2 kuasa N tolak 1. Kan? Boleh kita keluarkan negatif. Iya. Tapi Tapi dia masih lagi kuasa N tolak 1. Kalau kita tidak tahu N, kita tak tahu dia positif ke negatif. Biarkan. Ini ya, hati-hati ya benda yang ini, yang basic ini. Jangan sembarang. Alright. Kalau kamu mau negatif, kamu kata negatif pindah sini lah, tak boleh, sebab negatifnya pun perlu kuasa. Dan dalam case ini kita tidak tahu kuasanya. In fact, there's nothing we can do here. Okay? Tetapi kita tengok Tukar arah. tengok balik dia punya sebenarnya macam mana. Dia 1, lepas tu negatif 2, lepas tu 4, lepas tu negatif 8, lepas tu 16. In fact tak terlalu besar kan. Teruskan je lah. 1, 2, 8, 2, 5, 6. Negatif 5, 1, 2. Adakah ini jawapan? lagi besar ya. Tapi dia negatif 5, 1, 2. Iya. Kan? In fact maksudnya kamu tengok di sini, kalau kita mau dia lebih dari 500 sebenarnya tak mungkin kita mau yang negatif kan. Kita hanya mau dia positif. Tapi bilakah yang ini akan positif? Kena. Maksudnya kita hanya akan pilih sebenarnya ini adalah kena. Okey, maksudnya kita pilih N-1 is even. Bermaksud N is, kalau N kita mau N-1 yang genap, maksudnya N nya ialah odd. So bila dia odd ataupun bila N-1 ialah even, kita sudah pasti sekarang dia bernilai, ataupun kamu kaji dululah kalau tak mau terus bagi kesimpulan kan. Yang bercakap boleh kita kaji dulu. If N-1 even, then yang ini adalah positif, right? Kalau N is odd, kalau N-1 is odd, so yang ini adalah negatif. So kita mau apa sekarang dalam case ini? Kita mau dia positif ke kita mau dia negatif? Positif. Okey, so maksudnya kesimpulannya kita ambil N-1 is even, maka kita boleh tukar nilainya kepada positif. So maksudnya 2 N-1 lebih besar dari 500. Boleh? Sebab kalau kita letakkan syarat bahawa dia ialah even, kita sudah pasti dia adalah positif. So tak perlulah. So nilainya samalah, sama ada kamu negatif 2 kuasa ke kamu 2 kuasa. Dan baru kamu kita solve seperti biasa. Negatif tu Kenapa? itu. Tak. Bila kita letak dia even, dia kita pasti sudah nilainya positif. So bila negatif 2 kuasa something sama dengan 2 kuasa something. Macam kan? Kalau selesaikan ini so dia akan Sekejap. So selesaikan, kita akan dapat sama tadi. 10. Tapi itu adalah Sabar.
Oke, so yang keempat, memanglah kamu mula dengan N tolak 1 mesti ganjil. 500, tetapi akhir di sini kamu dapat negatif 2, N tolak 1 kurang dari negatif 500. Sudah tentu kamu rujuk sini sekarang kan. So sekarang maksudnya N tolak 1 kamu perlu Perlu odd. odd. Nah bila dia odd, maksudnya begini kan? Mungkin kamu guna nombor biasalah. Macam tadi, bila dia even contoh negatif 2 kuasa 2 4 kan? Itu sama dengan 2 kuasa 2. Manakala negatif 2 kuasa 3, Negatif. 2 kuasa 3 ialah 8 kan? So negatif. So kalau kita pasti sudah dia adalah even ataupun odd, ataupun kita pilih sudah dia even ataupun odd. So kalau kita pilih dia odd, bermaksud dia akan dapat 2 kuasa N tolak 1 negatif. Negatif dah di luar. Macam inilah. Sebab kita cakap contoh tadi kan, supaya sebab kita tak boleh lock negatif 2 kan, so kita kena tentukan di sini dia negatif ke positif, kita mau letak di depan ya. Maksudnya balik pada ini lagi, which means N lebih besar 9.96, tapi dalam case ini 10 ke 11 sebab N-1 perlu odd, so N ialah even. So 10, betul kah? Yes, sir. Sebab U 10, 512 U 11 negatif kita mau, yang sebelum itu negatif 256. Alright. Recursive. Yang dimana satu sebutan bergantung kepada sebutan sebelumnya. Pernah yang epic. Yang di Oh, kan di sini kan di Sekolah. sigma kan, di stam kan. Nah, ada satu topik lagi itu, di mana apa namanya? Sukses. recursive, maksudnya bagaimana sebutan yang seterusnya bergantung kepada sebutan yang sebelumnya. Tambah tu kan Dia mungkin tambah, dia mungkin apa. Yang begini bah, dia akan bagi U A plus 1 sama dengan something UA. Dia mungkin darab ke, dia mungkin tambah ke. Dan kalau dia bagi katakan U1 sama dengan 4, untuk cari U2 U1 tambah 1. Kemudian U3 pula 2 U2 tambah 1. Kan maksudnya bergantung sebelumnya. Hanya untuk APGP ada kaitan enggak? Nah, actually lagi senang lah, sebab Potong. ya, sebab UA tambah 1 tak apa, begini kan, dia 2, 6 darab 3 contohnya kan. So sebutan yang seterusnya adalah sebutan yang sebelumnya darab 3. So wouldn't it be UA plus 1 sama dengan UA darab dengan A? Yalah, ini A ialah subscript kan, ini A ialah ratio kan. Itu je kan? Macam begini kan, maksudnya UA plus 1 sama dengan 3 darab UA. Lagi senang lah formula begini. Kalau AP, kalau tambah 3 maksudnya sebutan yang seterusnya adalah sebutan yang sebelumnya tambah dengan 3 lah kan. Jadi kalau AP dia akan UA, nah guna A ke N lah. N lah sih. Macam pula. Oke. Ini pula UN plus 1 sama dengan U Plus 1 lebih sih. N ya, plus D lah kan. UN plus N. Kalau dia mau recursive formula lah. Hari UN. Ini epic. Plus T. Enggak, aku tadi sebenarnya ada sebut dalam syllabus. Apa soalan tiba-tiba recursive. Mana sudah N? Bukan ada juga. Bukan dia kena ada N kita buka. Find explicit and recursive formula for a sequence. Oh, dia gabung dengan sequence lah. Okay. Limit of a homogeneous sequence series, geometric series, etc.
function. Okey, kenapa? Okey, last jenis soalan tu ialah apabila dia minta difference between Sn and S infinity. Kenapa ini penting? Contohnya macam situasi tadi kan. Contohnya kita tambah, kita tahu dia akan jadi converging kepada 1 kan. Ya ini kan. Tapi dia tak akan sampai 1. Dia mungkin 0.99999 kan. Mungkin kita mau dia dekat dengan 1, tapi seberapa dekat lah. Kita mau dia seberapa dekat. Kita tambah Sn dengan kita tambah sampai S infinity, dia sampai sama 1. So sometimes kita mau tambah, kita mau perlu tahu tambah sampai bila lah. Which is why difference between Sn and S infinity. Okay. So kalau situasi yang senang, positif dan senang lah. So S infinity sudah tentu lebih besar daripada Sn lah. So bila dia mau difference, kita ambil besar tolak kecil lah. S infinity lebih besar daripada Sn. Tapi kalau kita tidak pasti, terutamanya apabila dia punya A ataupun A ada negatif, dia tak pasti siapa lebih besar. Sebab kita tahu Sn itu besar kecil kan. So akhirnya dia baru infinity. So otherwise kita write modulus lah. Iaitu kita write modulus S infinity minus Sn. So kalau soalannya difference between S infinity and Sn is less than 0.01. So S infinity maka Sn modulusnya kurang dari 0.01. Sebenarnya kita mau tahu tambah. Ini sebenarnya kita tahu mau tambah n sampai berapa supaya dia cukup dekat dengan jawapan sebenar. Okay. Ataupun Sn is more than 99% of S infinity. Sn lebih besar 99%, 0.99 ataupun 99% lah of S infinity. Ataupun dari segi peratus, the difference between S infinity and Sn is less than 1% of S infinity. Modulus S infinity minus Sn Sn smaller than 1 per 100 of S infinity lah. Okay. So kalau biasa senang, hanya bila dia ada negatif itu a few things we need to do. Ataupun kita cuba yang pertama dulu. Pertama tiada negatif. So A1 A1 sorry A setengah. Find the least n such that the difference between Sn and S infinity in the GP is less than 0.01. So bila A nya 1, in fact ini soalan tadi kan, tapi ini bukan 1 lah. 1 setengah 1/4 tambah semua positif kan. So sudah pasti S infinity lebih besar daripada Sn. So difference-nya ialah S infinity minus Sn lah. Tidak perlu modulus lah. Kurang dari 0.01. So normally saya pun akan galakkan kamu terus ganti A dengan A lah kan. Tapi in this case, sebab A dan A nya sama, dan sebab formulanya pun lebih kurang sama, macam lebih bagus kalau kita cuba simplify dulu. Janganlah guna A untuk 1 kan. Gunalah 1 tolak A, 1 tolak A kosong. Nampak tak jawapannya apa? Tinggal A kuasa N kan di atas.
baru ganti lah. Iya. Biasanya lebih senang ganti baru kita simplify lah. In this case macam Simplify dulu. simplify dulu. Sebab kita tahu yang ini memang akan ringkas selepas ditolak. So 1/2n kecil daripada kemudian lepas tu carilah so A sama dengan 8 Nap- answer. n sama 8 dan kamu kira Sn dan kamu kira Sa, kamu tolak S infinity, kamu tolak kurang dari 0,11. Alright. Okay. So yang bila ada negatif itu masalahnya macam mana kita kira ada negatif. Okay. So first thing kamu kena tahu ialah kalau negatif 3 kuasa n dengan negatif 3 kuasa n. Okay. Negatif 3 pada kuasa n dengan negatif 3 kuasa n negatif adalah benda yang berlainan. Iya. Okay, dan kita tak boleh paksa dia cakap dia sama sebab kadang-kadang dia positif, kadang-kadang negatif. Even kalau kita ada negatif biasa negatif positif lah. Kita tak boleh bawa negatif ini ke dalam sebab ini ada kuasa n. So ini juga tak boleh. Okay. Tetapi kalau kita ada tanda modulus dia become simpler. Sebab tadi kita nampak sudah dia sebenarnya apa? Macam negatif 3 kuasa n, dia kadang-kala dia jadi 3 kuasa n, kadang-kala dia jadi negatif 3 kuasa n kan, bergantung kepada itu. So kalau ada modulus, kalau 3 kuasa n sudah tentu positif. Tapi kalau ada 2, okay, pun positif. So kalau negatif 3 kurungan kuasa n, walaupun kita tak tahu dia negatif ke positif, tapi sebab ada modulus kita boleh jadikan dia 3 kuasa n. Okay. Dalam situasi inilah kalau kita ada modulus. So dalam case ini, because sekarang pula kita ada S infinity minus Sn, dan sebab sekarang sebutannya kadang-kala positif, kadang-kala negatif. 1/3 kan? Sorry. Ialah 2. Ini akan 2, lepas tu negatif 2/3, lepas itu 4/3. So bila kamu tambah tolak pun nilainya akan meningkat menurun. So in fact kita tidak akan tahu S infinity ke Sn lebih besar. So letak modulus kurang dari 0.1. Okay. Tapi dalam case ini pula modulus itu lagi membantu. Sebab akhirnya kita dapat A kuasa An 1 tolak A. So bila kita cuba buat ini, kita dapat negatif 1/3 kuasa n per 1 tolak 1/3. So modulus ini akan membantu kita tukar negatif 1/3 n itu kepada 1/3 kuasa n, yang kita boleh selesaikan. kan? Lepas tu selesaikan dan semak lah. Semua negatif, cuma negatif yang tentu. Saya rasa yang dalam Ya, ini sudah tentu je, jangan kan. Nah, lepas kamu tambah tolak, akhirnya nilainya positif negatif pada kita. 3/3. Nampak? 1 tolak 1/3. Nah, guna kalkulator je lah. 2 bagi 2/3. 3/4 kan? 3. 3 per, oh ya sorry, 3. 2 bagi 2/3.